Welcome back to my channel. My Recharge Morning. Aji moi My Recharge laga olop kotha kobole mon ase. Aji ami khan My Recharge te bishi kam kuri ase. Aro My Recharge te enka ase. Ami bi 5, 6 years pa ase, ami etia gold director hoi kena bohi ase. To ami khan My Recharge tu monthly consumer banai, smart consumer koi kena 2500 pra 5000 kiman paribo ami khan enika saman tu uthai thake. To 6 month, after 6 month punchi kile ami every month 3000 nohole 2500, etu minimum 2500 ase. Enika saman uthai thakise koile tu 6 month punchi kena, after 6 month piche te ami khan 2500 hudai ami loi thakise koile etu plus kuribo, plus kurikena divided by 6 kurikena tate kiman ulabo, etu free product ami khan ke free di thake My Recharge company. To ami 6 month, April months pra ami continuation kura tu ami October te free product 4000 something ami saman pai kena ase. Etu viewers khan ke olop kobole mon ase. Ami khan dukan te sal bhor lifetime te moi khan saman loi thakile bi ami khan ke 1 taka bi nohole, dada, bhai, boini, apuni hudai moi khan logote saman loi, apuni bi etu sabun chalai sabi, etu mithai khai sabi koi kena kun bi nadi. Etu ami khan sob jana ase. Hoile bi My Recharge tu etu consumer hisab te jai kena ami khan saman loise koile tu after 6 month ami khan ke saman ami ki hisab te loise iman ami khan ke free pra di thake. Aru eneka ase, Mongol juice, etu tu kunuba tu pet bishi gastric kuri kena thake, latrine bi ekdom tight kuri kena thake. Etu time te ami khan etu Mongol juice tu morning te ami khan uthi kena etu ekta cup halibo, bhal para shake kuri kena ekta cup halibo, aru pani gorom ami kinka khabo pare etu charta hali kena khaise koile tu ekdom latrine tu normal hoi jai aru bhal bi bhal para hoi jai. Aru ami khan face te ki ki pigmentation thake etu bi relief bhal hoi jai. Etu para moi Mongol juice tu moi karne ekdom bhal ase. Moi ita tak khai kena ahi ase. Etu para najana khan tu etu bi khai kena ami khan health karne bi bhal hobo, etu bi ekta janai di ase. Sabi sabun ami khan etu, sorry, etu neem soap ase. Gorom din te ghamse ki ki bishi ulai thake. Ami khan etu sabun neem soap tu use kurile tu etu bi skin karne bi ekdom bhal ase. Aru Colgate, denta balm koi, etu bi daat karne ekdom bhal. Aru Flex ase. Moi ki paise etu he kobole ase. Flex etu kunba manu hoi, bubbles bishi nai ki ki bishi koi thake de. Hoile bi etu tu moila ki ki dag ase etu bi bhijai kena, olop time bhijai kena rakhise koile ekdom bhal para sapha clean kuribo pare, etu bi apni khan ke janai di ase. Aru enika ase, My Recharge kam kura tu ami khan poisa cashback bi ami khan pai. Kiman ami khan saman lobo tate ami khan cashback bi pai. Etu para My Recharge te kam kura tu moi khan karne bishi profit ase. Aru kitchen use karne bi ami khan bishi bhal ase. Etu para kunba jana manu bi bishi ase, aru yate kam kura manu bi bishi ase, najana manu bi ase. Etu ami laga kiman boktia sai ase. Apni khan bi try kuri sabi. My Recharge tu best company ase. Ami khan ke profit bishi de. Etu para etu bi apni khan ke janai di ase. So thank you so much. Kiman sai ase, bishi thank you. Aru sa karne thank you ase. Aru apni khan bhal thakile tu comments, like, subscribe bi kuri dibi. Aru bhal bhal ami enka apni khan ke video share kuri thakibo kena apni khan ke sob ke request kuri ase. So thank you so much. Bye bye.